Welcome back na ndumonchi muligirira mwategereri karibu sana somo robli etwani ya Gatembe bono mambia nime ya Gatembe Radio 102.7 na Gatembe Television unatia gawotebia mheshimiwa James Atandi nkobali ngine bono mamitrasa ngamange yege siasa na boigo ndocho mheshimiwa ikirega gabono mambia kegima ali nomogoko kegima goikawa aiga se studio ikokatu sanga mange mono abagetutu munya gotegeranga mheshimiwa kundali na nderende momo chako mubuli linde iga sencho mumanyetinga okweni kwa nkurikiyoko karibu sana ase studio nkurubono mpaka chinsa chiri inye chobono mambia tukunye kusangama setu ya Gatembe nseme igane nseme liyakane kusangama taratibu zaidi Matilda. Good morning, karibu sana se kingesekiga hidinde tunyara usanga nere mheshimiwa Atandi kwa Kitutu Chache North county ine ya Kisii. Karibu sana ime ya Gatembe TV na boigo Gatembe FM mambia bono. Good morning. Good morning. Na kibwakire bia mwana Matilda. Yes. Mwana Mito Sarigo. So kondangirie mambia lero. Oh yes. Turakwanira abantu baitu bagusi na Kitutu Chache North through Gatembe. All right. Tiga na bamaete ngoja na harakwa na mangana. Tuana solia. Tuasema pointi yugwa kwa ningi yanga netiba yugu igano oba manyito gocha igano oba manyite ngo na ndika kwa na mangana niga karibu sana no sembu yole otitige yanga kwa bekere kala getiga karibu sana benyori ryeteli yao na wigo amanyenga aidingo inje gongoro kwa James Atandi seitogere buge Tutu Chache North ward Korukusensi Atandi na ligetie kerugo kyobochumbe oliri kabere na moto iga ngoli yinde kerugo kyobochumbe. Yes. Nande batenga once a politician always a politician. Always a politician. Yes. Again take you might think kionde. Gente kionde. Nando bate bangirikyangi nonde. Na bagukwana. Ngirikyangi nonde manyite. Yes. Kero mondo na bate kipachi kiai. Oh, of course. Aso koba kwa ungano onde comfortable. Yes. Inje siasa ongisara sitengo kwa na siasa abongi wetenga abona ongikete. Yes. Abuno ondya bona igonga yani kura gukukwa na siasa ikirasi ekimu igwetenga ga ningeteta matem iga gongitete especially yes ekero kurwanira abana inchi. Yes. Especially ekero kurigirira ibintu bya affected abana inchi. Yes. Na kobatema kobaya directioninga yarenge byatogendeka. All right. Yarenge byatokorega. Yes. Osi yarenge byatuwana tomenyega. Yes. mbia mono livoria ne yarenge na kikwabeka orange na kikwa machiko babu na litunda lero hangana bakonya no mongi na madam mugolete nyumbali hangana bakonya igona atakankwana byayiga njena na kobarenje anti nkobo ingakina bete ne chikule chichia erete ikinate ngate turate mapapa raki tukanywa amaji eyangeye igona lete tuga ebune birthday gift ya exactly rochen twaringe na nyoni yangu ruchu baje madam tare igene ka gift ningange izo kobeka tokwa bona ndabone korona ko chande ka igembe lakini atali amate mukore tamanye madam tayo ga tausokolete gale ono madam tayo toise ko babekeranga togure kale mokogora oro toguri bari to beke bya no karibu sana. All right, ubajibulire kirokoranga agenda gotubwati itakani kuigwete ngambe ya bono mambia na anapokunya goswa simitandao ICH namba chitu studio tukwenda 0741583878 0726447367 na bukunika ujumbe utukwanire ya masemo na boigali simitandao tuba na watule ya masemo tonyore ya masemo buna Gatembe TV, Facebook Gatembe TV na agari YouTube na rotonyore buna Gatembe TV. So a comment section onyare usange kirengere kya obono mambi na boigo nyare usanga na into asensemo yega yengambo yetwani. Kiro tuguchaka mheshimiwa tugunya kuligiria mangana au andake kero tukuligiria obusubure nabo igo byama obusubure amone mangana bisusuru byama iga Kenya lakini tuarolire ama tukabwango sana tukabwango you as a senior politician kurugusiga iga turaba na siasa bagutumia mangana gitama besana chinkwa na chokorama chinkwa na chinde chikogecha chinkwa na chinde
go brofok ine rugingi yankorengi yes muno andake nalinge gaiga ingakite magaiga tugashare na inwe yes inkabatebinga the kind of individuals togosukuma bali yoborai gosoborai togotwara yego depend about the quality of individuals makoleta bali yoborai exactly tengo example abantu mbara babaito bakogenda bali abantu ba default loan bakuruko auctioneer bagenda babugulia mabati y'abantu kurubirama yes babugulia ibintu by'abantu bayira umuntu wakanyora ubutongoro bwo kujya kuriya uburai nore no bumanenga because of the social circle yabwate negasi agokora te kumwalao use bintu bya musoira manyinga kororera abantu amabiranga ebimbya bwene tutigiga number 2 amangana y'abarai bagokwana tokuramana maito nsarigenjera tokenira na Matilda na kongusana gotene na gochaka watakyo umuntu ata personal level yes health yaye e family yaye gose bintu bindi wesoka kwaye including necessary ekerole leader lakini bono ugo gusanginga abana siasa abange eba kuliringa itokonyore loophole yogo dismantle monto yelinde na litoranyore gento tutagete want to give you a very good example say ne family isa kobanko ryole chikura andise kobangi family tujebegetiamo umwana siasa ga kuligereria erupo polio chira mu muromino umubwata sengenjo abakongole chinka omochaka komabesa mu muromino chaka gokurwania ochaka gosalienga fast kuruseino ekera chakire gosalienga igobona okorireki ochakire kurwania ethically tebwenereti umura yolirio borai gosocho lirobisi gokwane bintu buna biri bakoraki bagokwana dianara kwane gento eke omosike Ruta kwana a president because you know a president is a symbol of unity in the country as a president na bokuramo as a president and monto tayo ramirwe munaruto monto tayo oise kulige list of president ya Kenya monto tayo oramiri munaruto however na bebwenerete we control as head of state ulige yote bengo okay fine bakwane lakini ayobe unifying factor yeah number 2 ensema ya opposition nebwenda twavuidia magana personal ye family yobukwanira abantu ji family ngeliti yaye ngakiale lienjera abaire that is wrong at that personal level ali imbobe lakini rende siasa telimbonga ya nyoko siasa talikanisa siasa taliye kiage kiao siasa igogocha ekerobwate nkoro yogotebanga na achire kuligichiku na ekero Matilda gendo tanga senga nkuligi uri chikura nalyo unga isokoro yes na ngete kugorero monte chai miaka gete kale sana nalyo kuigwa magano no sokoro yabo barwanete no muntu akamugoro mugoto tianda ra ko example mungu anana twale kuligi chikura na erega iga kuruse Italia ekero togendrete kambe no musanione kama na gusangia umwalimu onde ukamosomera primary ogotebanga ya oma etaje nkwibito bosikwa balimu and that is long time ago kikiagaro kone bit dano banta abako tebyo bosimba yani njereyo bara benefit on this bako benefit lakini gata ko morima ninga loku ni ko banyete no moyole bito kwa igoto bochiko sikano that is politics yes that is politics but egonko saba ebyongozi byechikanisa religious leaders yes na opinion leaders ekere binte bibigo koleka no mata bana siasa na mukura marapaka mwagenda overboard inumoro chinga tiabateme go cool abantu bairanense kukwanira abarai no ene karubago chikanisa baba kwanira imbabanga na bagochia barai yabanga kwana batuliza ekera barabone kanisa baba tebira ngora inseteri kurawo tusitari goto irande elinde togendera linzi yitubia yes
Mbia mwana sana mheshimiwa kiro kurigireria soro kongoro agusi tukana mangana democracy ose obosi bore gusi boniga in the political space inkiora nyare oteba. Matilda, there is nothing like obosi bore. Especially to approach chikura na toro chikura. Obosi bore bogocha immediately after chikura chi akirwe na murai achorirwe na kiro monda otame ya line no murai yoliira elinde go sena benefit anything. Yani gento meaning politics is about interest. So ekere ya line ri arorenga murai yota konyora kende kurwa sare oira na ochaka otaba ngota kwa murai oyeta okorakia. Lakini tunkere kibwende koleta abantamo intubuno mogusi because any community in this country community te yara nyoro borai yoka etene nende uliyo borai ekero to kuligire interest mogusi oigatora atiga interest cheite semo to chichamo to okay nga kito wo chichamo to bekanamo elinde na intutorole gose ebisa kubinde migoretki mbieto tegera democracy a country ye because already go na nebintu bi happen. For example into happen tuju you see enchirale enge kubwatwa enchiraru tetunse na umiete accident go koma skolire linga political ibintu byalenge political because tuju no motore non if the police will summon you we want you to come and record a statement. Actually, Gurugo. He will go. And let me tell you, police officers in this country are allowed without political interference. They are very professional. A problem we go check political actors. Matilda question about democracy. Maybe into our interests is you override. Our personal interests because bono iga kusiga iga kuna kolera tolenga bagusito chamo matiangyo minto tigato mubwatesi togende mutwe and by the way nje matiangyo ngubwatesi nerango kolera campaign nerango sabanganyo ruburai bagusi ekero togo koraiga ngusangyo lenga ata political players ngocha balime baranga onyora atandi ugo support Matiangi tigandi Matilda mo milionia yamo motebinga kendura minyokiata atandi ebinte bimbiro. That is politics. It's very normal. But we gato chama no mugusi osemuna tole totobora ninaki inga kitogo kora no mugusi turachamo turali interest ya Kenya na interest yo mugusi first interest ya tarizara koraki kitaracha ime ekere cyana chigocha na bongo cha na inje ngirwanira runa atandi ikera ne kirongori tindi murandia na bongo kwana mangana ali amaroro kabisa kwana mangana ali amakongo ali aragera na inje ngirwanira enkoriki nyore gendo ikibi ne bintu tukuna gusaba Kenya mna tukuna kogiro na politics ide kuna kogiro constitution nero na tukuna kwa paka to we get a time to the banga now bono iga we can talk about democracy. We can talk about all these things. We are still growing. We're in the process. Katukolera engane yobusubule bono kerugo kuligirira mushimo wa James Atandi aigagusi bono siasa cha bono chigenda tegwoka kabisa. Very many politicians bali bakuligibirogo bali baligeti kila muntu nagenda kurwanirira especially ya siasa bono obusiboro botugukwanira buna omugusi ine omugusi na irili baganga uyo mwabwa atinda ukwana kelia uyo ndamusike kekoro twarele abantu bako mu rutera mangana ngandake uyo legoseno uyo legeti takane cyo yokulijya kwane uliyo goso uyo kuligi andake yani ibintu ebiga kwanyaranga abantu mbale group getega netinga kango nintutu abantu tweka nobody else wosubulenga iboko boleraga nkikwenta okolega no mugusi andaka so mwakekura nkyagwente korora askero abantu bakuligi ikikura batabwa tubo solenya lebe nereka akiri no amatanga aigulibaga ulitali yerbuye kugukwana uyo nera kwana bemono reason nero toko genda waka chikura every 5 years. Yes. Constitutionally, there is a reason why. Igonyo le korobisi, don't assume nga senge njorobisi ngabono. Toko bantu bande mbakuli chikura nga senge njororo. Oh yes. Weka chikura bantu bali. Na
onyora abantu bakuria ekerogoja manyete secularly politics ya ito ya Gusii. Yes. Historically, secularly Kormaiga. And other areas. Every community nebwate interests chikuba propel okora siasa yabo. For example, abantu ba Mount Kenya ebago focus more about ibiasara byabo. Interests yabo chibiasara. Ngotora let on board achagotokonya okore ibiasara byabo. In terms tax nebinto binde business environment yabengi yabigendra Gusii ekoto kuliringa muntu kitura nyore Gusii iga urakonya abana baitu basome urakonya abana baitu banyore kigasi urabeka abantu baitamo. Those are the things to kulirira. Now ekero kwa beiro murai diswali likuwa bolinga tuligo takonda kwane gusenga naye otagete orreka naye bweka etokwa driven enda mwamu. Oh yes, that's the key thing, enda mwamu, because yogo chikoligelinga matiangaisa koboli o president today igobone ambition yana yo kolime pie kirgo ya kolireki ya achiri matiangaisa koli o president today onyore condense mo ya Ruto that means bono tindu chigotwara sei kurugusii negotiation yana se president wichere kuira na se kera matiangwire Gusii enda mwamu ya koraki ya chichaime ekina kigente getangani egento kia kabere interests chi umaete Gusii. We are talking about clans. Tubwataba Getutu, Tubwataba Ribari, Tubwataba Machoge, and so on. Ekeraba Getutu ba tuale tubokabana. Bono iga ata clans ngote baringa tigi clan kende koleki. Kenyole. The talk again. But even yekero kuira to the aba bairire birogo byonse but ngoikere ngaki ekere bintu byakongere pi bono abantu babitilinga wikankenyora by force by fire wikankenyora yes nanjira kinko kenyora na bongo chano na matanga buna iwa kwana ndore opponent simbaroro nkwane nkole mbekeli kondo mubuko ndimi ngende enkobe ko mubuko ngende abane mbakwana yes, it happens. Yeah, happens in Brazil. No, we have seen them. We have seen those things. Yes. So interest ya siasa okoligelinga icha ko mwali baka na bara koreki na bara ntanganira which is normal in politics, and that is why siasa iko korbono iga it needs young energetic people. Okay, bara kende bunge there is no way ntura kana ngaba kambali ichikura but oise kuligerera bono iga bono iga Kenya na roche metandao chances bachire ne way yogo chiko kuligerera chikura niko card ne kende ngere ba rosiri yogo kuligerera chikura chiwako na kama upload chi form na ko authenticate chi form and so on eba koboka every day with new ideas. Yeah, of course. Ayebono mugaka wachire nkuligoli chikora chobo chumbe ayegolengera tina kyokwirira abantu chinkoko. You cannot align thinking yaute kwa align with this young people. Bale igeko koraki igeko genezem. That's why now for example kitutu chache north. Ekaro chimi arweto nyakundi agasoa. Nyakundi okolre 1 or 2 or set 3 standard ya chire igoro. In terms of leadership. Yes. It needs a competitor yaye. Even ero muntu above. Again, nyakundi ara koreki. Ara kore. Nothing less than that. Kuika umuntu nyakundi. Ebo muntu understand nyakundi. Ebo muntu ramo face don. Bono. Meaning ora korekiria kole mogan. That is it. Kera kule riswali mosari komito. Yes. Kero kwando mubunge. Ngayoganda. Parliament Nairobi. Yes. Kuchiko Rosiama chiko na kokolera bantebi ebintu. Matilda bunorega. Yes. No saligo o apie Nairobi city center bonoiga. Yes. Monto ta komanyanga Gusii kwaro. Nobody. Ta komanya. You fit the environment. Yes. They way yole bono enjiro dress it. Yes. Enjiro bwebegete monto ta koma. Yes. Abantu mbalega iga. Akoruguru ali sombogo auroke Nairobi
kiro mondaro chengoyo ngayaru no kuibirwa kuibiru akurushwe bikoro gate aba muramba kali chakaranda bamuganyete bakumurushe bikoro. What I'm trying to say, tiga Oborai as boy in this country, even the president Yorabonoga, Ruto, the standard here set and the way I call him to be here is a very sharp guy, is even to be Akora. It needs someone to ratify with him. Omana Koraki, Omana Comunara. To watch a collector Montorenza area or call him intentioned Fania Korek Anyare. Because Monument. Ebin Tebia Matanga. Erinere Korukusiasa. Wake up where one siasa ondeta yote turanga injuri kichiko chikura naba na inchi baste ne inaria batagete kuligiringa oyogata no borai yakuri na isa ino borai. Igo, you want to agree with the Englishman that leadership is taken, not given. Oh my goodness, it is very unfortunate. Another one example. Karamati anyachaga. Yes. Karamati anyacha usiga. Karaba MCA bande. Yes. Ba kwebisa. Nga gotua boete ebibango toitabi ego chorire urwanire abana inchi kwama na gotamanga ngoiture abana inchi abakoreki oikoche jo nango goituitwe abana inchi bamanye ngumuraito naitetwe nande no nale brave erinda baba shuanga ngokororeki na kyoro je no into keratoka na matanga usemekutano tokobetere tokoreki tokwane ekyara matanga ayo talia nyoko onita yogo etalirube nganchu na ayo gwacha na atandi akoreki unachiche onyore tuomira no tutachikiri utalikeiri rube teto sikane eyinero siasa usari eyinero siasa. Thank you Matilda. Mbona sana na ekiro tukurigiria cia mangana eyebiama anda ke kiamangi tware ribaga riokobeko mogusia segete either achikonyora chinguru ose achigotigara magiga kusara achikonyora kale opposition ase after to akorubo chori bo mwaka 2027 ribaga ribiama meyagusi beba Matilda gusi nani nwana barali mole ino nabantu moko kole kwerende mo guchungusa mangana sika tigankwane not because ngo support Matiangi 98% kusi Matiangi bago support wanje mbwanja ne sababu bago 98% ayunga yokoro ngakyo tabinde na kingocha ekero to kwana igro ya Matiangi tinu kwara Matiangi asengechili yetalire Matiangi yes gocha sengencho aromugusi Matiangi tana gotenena achake go take a lot of time we explaining kyakolete. Yes. He has never done that. Yes. But we can tell you what he did. Na impact kikyalete in this country. To check from digital go change TV from analog to digital jibono toro on. Yes. Tumana go chama ngani education. Tumana go chama ngana security. Ebi intare go kora. You know there is a time Matiangi kerale ntiri achi somewhere Busia. Agasoa agasangyo mu DCC no isara stop isubuneye abegete pikipiki ekona ebikoro tubira matobe no birensemo yani akamara kubulinga eye no bisi ye serikali ekorreka ninjiri digwana ine yani it means inga estari twaro chako kole binto and I had him ogokwana last time ngambe president daboko nyora Kenyatta National Hospital maambia nkobolinga chibese che serikali ikuruocha ngakia barwere bakoraki ngakibakore kwende elitwegunga mali yogotaya banja kwende bakora echama kusiga iga negere omugusi akwaneke nationally awesiko nationally na anda iwekerogo on the national table to kogenda to the national table onyore tubwatige ntogego koiro ne chame ya Jubilee tuatabirenga Matiangi huwa kwambo linga kingoteba 98 oise kogenda most of the people in the community ebagoteba nga ekero mugusia nyolire privilege a privilege yo gotaka kuri yoborai. That means anybody who can know resign, anybody who no distant, anybody who every part of this country, even abroad, na mai tengo montonaro kumugusi kuri yoborai yokurumatia Matiangi. In other words, umugusi uiwa okwanekire asege
tenga nkuri ya rubura oburai bono intwa mugusie gento gyoka getigarete kali okubanyanga matiangi naye gwe ticket tomaro kumubwate sino no kumubwate si tomosugume to make sure irwe ticket o irwe ticket echama kwa bolinga eraisa kobalende mwachiro position dikere history ye country ye ngaki oburai bokoba any opposition is serious will always work with the government of the day. Any opposition is serious because wakulele inki kwaleta ekaro kwaletire bintu ebi mwesa naseme so watabanga tiganko serikali bintu birega na inji tiganyirebi ilinde tobaleta bonsone bo tigandwa magana ya ujia sosoro mubungo South Mugirango tele proper kuna batanga matiangita ko nyara matiangita ko no angero gogete okay Brenda Chikura chikule chiakwe mpaka ike mna chikule chia baba na Ruto chialenge almost 50-50 Ruto deciding abono ndangeli matiangu sit on the table ayo sora kutoka nowhere natebanga abantu mbaitane sinje abana siasa gatebanga nande nabikunyalekana abana siasa bakole emirimo nabo babiri bagoitana gento kelio sora kwanta kuri moyo yeme yes ngirueti moyo yeme keliga kwanete asenge njata getakoreki a message yasoke oigoro moyo yeme ebintalengerete nebingao igongo kwane gento imanyete siasa nabatebini interest yes to kwala omonto ndaru ensemo ache gukomika stereo tebenga comfortable mbabu ati option utatia kogenda mune head of state yakogoraki ekobate bagende ne statement ili agukwana umanyite nkogende because intelligence imbaro e president ngotegerere wiki mobolinga ekamwajete gusi inki mwakolete so Matilda it doesn't matter gosenga no opposition to wechia gosene president to form o ni keroto ko ire serikali to form again to kere important tigatora chamo muno mugusi tori yoborai ekero tuachira motu ariro borayo because amangana nyasa na mangi to kumanya mambe nabogo taboboka iga oigo matiangwirire chikura nabogo taboboka to kumanya ebintu nyasa okobanga mbiyabona sana ugo chamo koiga andake kero tukurigiria mangana in terms of vyama nkiama kiege orote wateberenga Jubilee nande abanta wange mbabwato bwoba nonye bali bakurigiye birogo mbabwato bwoba nga andake Jubilee gekurwa se Mount Kenya omugusigo chamo atavwati andake Dr. Fred Matiang'i atavwati kiama kia yero monyene kirigo saro seti se aseritaria andake yegate ochotoro mchanda manyite problem eroro we do not want to appear etogoje with a tribal party yeah of course a tribal party ngeyegaro seti yomugusi amana which ko negotiate we wanted to use a national party abaliro rekera 2013 ikenagiki aleto into power and Ruto is a party known. The issue is ababali within the party structures wabegete do they trust each other inchira agreement yabere ekero muntu narora atigire party agenda nero abeko mubuka sirepi na anda timu nere go isaransa yaro si party but trust tinga tigato sume country forward e chama ya Jubilee elisa national party it could be very difficult and Matiang'i alo kurwani gomono argoja goja loko ngane party ya loka goja kuriga ka arecheste achake gokoraki achake koyeonia so he picked a party area which is national and what the structures he works on those structures eliende emo probably ekero again a party nekerogo osenegento yogo kuira oika sotete wake kura ochoro borai immediately after elections this party is not nchiyo so ezotokolire currently nga ingi kere very important now na nengi keragere toleta abantu baitamo tendara kubuli chama nere korukwe ya upa something upa yes if Matiang'i for example na abogole tu upeli again they kiwe next year mondali giti tongoraje gole ngajale gutigara because that's politics ajigole ngajale gutigara lakini chubiri no gole you can't because it's a national party nebo atata leaders everywhere right akakagusiyo kurangira abantu bali babike room batebibu niyo
ngachi certificate ne bintu binde ngana na wagenda so ebintu mbire binge bari kuligereria abasomi babasemi mbale ngorora abantu mbaligere tubakamwa advice nga epatinerie bone gasi itu natandi no gotebya abantu baitu bamandirita babonsaliko nabandi kyani mazino nabantu ba UDM bacha igotina babega nga baona moso ima is an example no that's okay into gasi itu no kogenda mashinani tukwanira abana inchinge chama ya itu Jubilee chama ya presidential candidate Matiang'i ne reason to sumera Matiang'i digeli binta kolete nanda ba Kenya you need not go to no chako bateving work on it they know and they will appreciating you work on it and they will tell you how work on it ekero mushimi wa tuligirete mangana yebya magose amangana iga party politics abange batebiringa ngana hadi chinkona cha kwa ndiruno enangwa kwa nagaiga ngaboni gumuntu utali support Matiang'i nakong engani yikerego ikiro mugusi ntubwata barayi bande ko gusi bale opposition abandi bara serikali yes na Matiang'i narensemo yuko amiriye serikali iranyalika numurayi narura serikali ko kolire bintu byenginchi bikorekana ko gusi nakabwatiri bagali mugusi tiana raute ndekam yes nkwana nere sikai kono kwanunga abantu mbali batete ko talera Matiang'i yes baite yes nsaligo onyo ale koroje no talera Matiang'i wete mutalera bagetuki mutalera bakabisa bakachigoti provided o support Matiang'i provided ogende okole campaign yokobe ko mugusiamo wakera Matiang'i chikura tali okomotalera kuisaransete from a comfort zone yes so ebinte by'abantu abakwana sikogaiga magana yugwete bakwana gero ya Matiang'i ekerole serikali all of us ntoko bamo because of our interests yes ntoko bamo but we are trying so hard to gotebya abantu baitonga inchuamo lakini anyo go decide ko be serikali bosene serikali yole we will not punish you ngane serikali yole we will ntoko kwanga ngana serikali because na yankoli yole na tokolia issue ne yoka to baisa gutumeka gocha kurwania Matiang'i ayesa bachikura chao kwana mangana ya serikali but don't be used gocha kurwania presidential candidate gusi ngayo taisaini ngoyo takoira do tigago kwane bintu bya uri gichikura chao karaki ogende namba 2 kwamboli ringa oyo tali na Matiang'i takoira Chaligo kwa yule elaborate on that because kila kinga ni timu gusiamanye lero igana sokirikali era ngotebanga Dakar Free taisa ini na ane kurangoli nkige konyora Chaligo ko rusuchi anga werera Ara otebeteka yes intubuno mugusi yes twararigire munashikabira chinde chikoliyo burayi twararigire munashikabira chinde karo cyanyoliro burayi unachikogitero burayi twararigire bwekarabanyoliro burayi inga kyo burayi yoboko bakonya the question abantu bari kuna kwebolia kanto nyoro murayi na intwe urariyo burayi bwense nyasaye bwanchire uirana iria masabaya ekera irana iria masabaya abantu beboliri yes oyotenenire na anyare that's the second question abantu bakoboli barigire irie gasi akorete yonse pe batebiro yo no muntu urakore gasi erengi ekero na chita last time no mwarenge mwensi nkabatebya Matiang'i ngoleta political hygiene kusi Matilda Kamboli nga incuminate political hygiene ngamotebya mangana ya wonism nkoerale I told you eli Matiang'i achaga naro chabana gete bakuruta magenali ya chiaiti itaskali so is on media yes abande bakomnyoka n'emiole town ya n'ichinyimbo I was in Nairobi so karunguna waka chisimi umungino ndaga antebinga abana abamuisharansi diska Matiang'i gakurwanirwa no muisharansi tabuli minyoka morolenge gikoraki
ekera abantu ba react this way kunism ego ba chiguni chikwoboa abantu bakurire batebanga no onyora aba bayimukire naba bayimukire tete twitira amanyinga tete koraki tiga tutige binte ebi. What happened that time? No gun era teme kuchali bomu kutaranga Matiang'i chira nanda chokoraki achikurwana gose president nekara I think next week yeah no akarugusiga yes nobody ogochigo planning agenda bugire president nobody ogochigo planning agenda okwana one term no one let the president come akwana magana ya development achina abantu baye bakwana magana abakoraki bagende let Matiang'i come akwana bagusiba mwabo abatebinki akobatebi akoraki agende. That is the kind of politics okora inki gekogera abantu abateire chikura ekero twanchire no mugusinga twasokirie omonto neba gubwetu egetoboke nete bogweta para ukane ali begatora gwisaransi insura tumukorengera biya twamwiro bagupinga Matiang'i turaba rusi birugo baenda baisaranse bali kuruguta barengera biyake babolina naki inki komugusia batanga nabaromba tagetuburai tuigwana ine yes igo mondo tare Matiang'i kurate yako ira gusi sokorwa ankaria yes nikorwa yes nogo kwano takwana kuigure bintano kwa of course ayen kuigure ukwana mutakwana injatani tigankwana iga abantu bagotebanga because ekaro Matiang'i achite ya America taracha gochacha kuri chikura nari goeteme kutana ringo eta matanga Matiang'i konyo tebire nguri yaro president. I was very careful. I remember show to akorete na yega yankwa mboli tina naki imesi Matiang'i yoro singa yo I told you let me listen inki abantu bagukwa ngo chikogenda na gwabangira bagontebinga mondo tarwani Matiang'i mondo tarwani umwana oyo mondo tarwani umwana ngo chora professionals yaba alimu bakwana the same bamana kwa reasons why ba period tinga Matiang'i to transform this country na igwo soro ko bolinga Matiang'i tana ko tebya abantu injawo chikokora tiante byo soro ko bangi Matiang'i chikokora mushime otaragenda singa neyo watebirenga omuntu andake ota kerogotera elitari ya Matiang'i na ndogende tobusokurwani abantu nabo konyara goitase ekirogie kegosa sobura yoboiga abarai mbale batabuati strategy bunara chigokora magendro samatukale busyo egintu gyoka manyetega kaiwete Dr. Fred Matiang'i nero konyoro tenenire abuati omolindo oyo iga aso ya bisi abarai mbarororo bagokora emirimo baretotebe muna sikia makia UDA bagokora emirimo kosibare ODM bagosupport serikali yeri tukeriga bagokora magendero bono omumenyi buna bono tutebe gusingurubo machoge gusinkuru nyari bali atige gwakira umurayo yiga andake ore asekia makia UDA achoro umurayo ore asekia kia Dr. Gosore asensemo ya Dr. Fred Matiang'i lakini strategy amangana ya magendero bune agenda bako yoroka agenda teyo aiga don't you think nga nande abamenyi bechinsemo gete mbachiko lose it Matilda morai tayo omusacha usomo kungu otegura yokora akuliya utakora magendero difference igereya kero kwarenge go some school primary muri class ime abana mbali kwa igule your classmates bale gotebanga igongo chikoligelie blackboard naro lili rumbe tali rumale korora tali koigwa ondero tali koigwa igale gotamira oborai ekero monta iru oborai wese gotige bitamero nabakurikase wese gotige bitamero igogo kolegasi egente igwa chakira kichake byo mugusi yake igwa gero gendere onte tayo takole meremo onde tayo otenenire no enayo nseligo bunoleiga omanyete egasi ekero wachodwe gasi ogokora novwate a constitutional guide ngakyo gokora egasi yawo kibese kyokoegwa injera defined ochitumia tuluji gutumia muno tagete igo nsaligo oamwe ngango korore gasi buno nsaligo wikokolega gasi ekento gochi kyaba abantu mbago kolega gasi ne excuses y'abantu baguchaka gutwara
That is why. Maybe because we are limited, enchira bara implement ibindi bakoretaki. Vale. Number 2, ekerura sinyuko manage external forces. Because forces injira chirache, kitake go drill tokolegas. Chigo koruania. Tokolega abuno urare algereri. Koboria nga umuntu okorira amagenderero. Na rusigwe asenge njatari kubwati Matiang'i. Yes. Matilda. Amagendera matanga ntutaite kurareta gusi. No kubeka matengikero. Amagendera matanga. Why? Matiang'i se ko president is not somebody who go isaransa. Aligereri ebintu bigo saleka. Is not somebody who go isaransa. Aligereri nga para njiriko kolena no bwate kibese. Ali ucho kwala ebintu bunebi. Namba 2. Ekero Matiang'i as a presidential candidate to amusubire nga tokwa abantu abatene kurumaiga na baba tandi abana enkingo kora very vetting. Umwete Matilda. It's not just because kwa bwati Matiang'i nga ibona waitiri. Abana enkingo kora very vetting batabanga ayo musike Matiang'i no kwa uri muntu oyo ojitako nyara. Otawenti ko bikande. Ojitako ko bikande ojikara amurusyo. Kore abana enkingo kango kora very vetting gigera mazetu no muntu urakolegas. Let it not worry you. Lakini egento bakere very clear. Abantu bale serikali including bale batale serikali. We have able people bago swabo bakolegas. Ngakiura akoromanya ngatago kolegas nyo taraguri bagakolegas Matilda. Ometembu ya wake beka whatever na muntu takwegubura ivo mosinye andake nekyo kwa naega experience kengana na kyobwate gusenga yonyorete experience igakorukiagira nabange barorekanire ngambare ebo baikira abisiali emerimo yabasinyire kolengana nabananchi nakie kinakwananga umuntu nale okoligichikura ekera iruchikura nabananchi uikagali manyita abarayi abange mbabwate tabiye ekera irire chikura agotende go thinking abantu bamugere chikura barabarire yani ekera irire ngana irete chikura ukaganga abantu abakolete ebarabarire wasangi nk'umuntu oyo ochakire gukora ibintu bunakoretaki bunaganitie magendero tayo lakini ekirari kuri gicikura enkirari kubanga ibintu byaye enkirari kweresa abantu nabare gotebya abantu barochi nk'umuntu oyo nakoreki natokonye uikire gari that is why tobwate chikura after every 5 years waka chikura abantu bunabo mbaro Matilda but natebaiga ekero gwachorirwe nande serious utete gukorera abana inchi gasi nyoro gwacho na leader o decide ngango korore gasi nabo gokorega unless ko bwata athe bintu binde kero gwacho rubiko chandete bichiche bigera tokorega number 1 igento bichandete abantu utateka advice professional advice ekere kero kwa bere leader unit advice koraiga okorega gasi akoreki esuke ekero kwa bere kemanyi nabo kwa mabuto okorekende miaka 5 yes ekero tutelite singane jo mugusi bado buno mugusi siasa cyo mugusi nero mwenyene waka siasa na ndene manyete ngwakonera obomo unity yo mugusi chitaro cyo musike Matiang'i ekiombe kyabagaka gya Kisii Council of Elders bakamubekere gutwa lakini tuarade chiga kichi nyingeno aseme sangirekano tiantumi omwekano bumusangirekano bwango iga anse omu president bwe county ya Kisii omuske Simba Paul abwato musangirekano tukorachi nkwaranga erengo tabali no monogeli bwo mugusi nabaka bali batebere na Fred no monogeli gusi nuruchinga umugusi utigayirase agusi ukomanya ninguyu gwente konogera umugusi no serigo mugusi taratandana nande kunago tebiga a competition in politics is very healthy yes to go tangase nganjo saligo injo mu kwaneri gwabantu babosongo abantu bonse bakire bakoligereri uikonya horo babire bagopinga bagotenga no inje mbwata abantaba abagakaba bachete bagakaba nimba maito mwaka matundura na bagakabande Council of Elders kurunyamira elsewhere onyole baisa babo choyi babo bugongo yes onyole baisa assistance in their wisdom bakaligere and usually any presidential candidate from any part of the country yes ekera koligichikura ngoma nero kobeko no mukwaneri
bwomugusi why natumeke kwa mang'ana ye community ko yaira sakoretaki sabwenete issues chiko chande community na tebi kunga issues nyito chandete kwanira issues yechi kwarorire onyore abande bachoranete kurumaya that one we don't know. Right? And there is nothing wrong. Anybody got there banga no mukwareli umugusiale. There's nothing wrong with that. But if abagaka babachire batebiri abagusinga twa install ile kwere no mukwere ndoyo. Abagaka bali na morra, I think you hosted them here. Yes. Na tegerete bana bare kwere sa gocha nkikiagere nga ibe igete bakabaga kole ebintu biri berese to mugusiaga koraki aka understand. However, go focus much go fight amongst us. Tezutia kurwana into tueka. They are to focus into to kurwana. They are to focus at a national level. Because ugo sangia bakamba no ba focus at Mount Kenya no ba focus at South Nyanza no ba focus at. They are to focus kurwana into tueka. Let us focus there. So that you also to know like rugalia we shawa amangana itororo. Yes. Matilda. Mbuya muno sana na twarore bunabono gusi yarorekene na egati bunabono abajumbe abange mbare barorekene bunabona sensemo yamagendero bakorokana gusaba nto bagote banga Valence na bumonda wakana nyesi mochege studio teona mujumbe oyetara koremeremo mujumbe oyetara koraki na ndego koligereria chi constituency chinde kwanyoranga nchire chigenderete busyo ntubwate imbalance in terms amangana development usama gendero ngira nare gotebana kwanyoranga omubunge okorubuna bono tutebe gusemburabu enchira korete emirimo yae noyo kurubo nchari kiro kubarigerere kubugana abantu usina barayi babere bare chinse chingaho. Thank you. Yes. Nako example kemo ago tebinga the kind of individuals mokoreta soborai will determine ngasikia gokorwa asikiro kiri mwachora. Tengo example kia Bugetutu North Nyakundi is a gentleman to abeli na Nairobi Street before that kuligeru degree nero ko graduate na kurusiko gano ne town ya yani obomanyimboro gutwara woko ba epo kokwana nabantu weka chiobisi kokosoli nabantu and so on. That's why Nyakundi ara gracefully akogenda uli ne president okoraki musabebi into Matilda uchorusi omonta lisombo gomalia omwekerogo agojo sama bantu basombo go kwabera agusoba inka yes omana koli omonto korwororo Nairobi ega chiete miaka ebere yaetete gakorwa agoika Nairobi gakora buli ngaibungere gochi indika akoriye president ya Sera Musabe na ande nchire kya kuriya moikeri kwarorire because unolega you have to all connections umanyita no ngontete kuriye president umuntu nkorariya akonyanyare nyarebe obo umuntu ole bwango abantu aba wateba bali constituency chindo gusangiye constituency erega batamanyiti imbali bagoika bakikubwati ebintu chinchira chiuba because batamanyiti nakibagoraki bakobibwatya. That's the difference. Bali epo bwango connect bwango baminyokere baikereire nabo gusangi bakorireki bairu no manyito umuntu nabago cha kurugusiga omubunge amwe ari no nelikondo atogie president gosenkurusune kagutira lakini hande takora kendo constituency tae gukende nande mbale batakore borakini uroche bintu bikokorekana. What I mean is this, nande kongo sababa abantu baminto babugetutu na gusiengima montegerere ira abantu abake bunge elia the kind of individuals abantu bali bunge eli na abantu bamyaka emeke moko iro mugaka onchura no gako soke siurulie muira gugesili igari na abantu bakolengere very fast babwate connection chire very high bagwake sabu bwangu yako iro monto Mheshimiwa igotegete wote bana andake aba raibalie miaka ya ingekanire bono it's high time basoke bagande senate senate ni yogo tumokira bairo wisdom ya senate nga serio giritayo iga national assembly iga gonchura ngo gasoke siruli mwiri tigagende senate saba gakabesigete dio giritayo wisdom ngo prevail
bakogosera ebintu byabo ngora lakini abantu baminto ko basaba gusiengema cyora barayi babwate emyaka emeke kogenda National Assembly abuno bararwane ebintu bikiche intumanyete at our age the risk takers waroli nabonkorora ne president yasere ngendo waroli omugaka nabo komochwekero gogetangi yes omugaka gakole bolina naki ndagenda alia kibono nkorrekana ngakibono ndaruka inje biti ndikorengeri nyoko ntete kusabira abantu bane bintu wikamuliye sakore we are risk takers. That's what I'm saying. Obubunge kara abana babake babuate chinguru bako endali bali yebi abagaka ababande patome senete ali batumokoba eri wisdom yawo banakogosoliyo ebo mushumi wa ekeraturu mwako yiga omaitebo no mwako no yokaneto guswaiga buburai meaning emyaka ya elire tubwato just 1 year imetinyi tu so aso mwako yutikaire iranyarika no murai naro takoleta magendero bya ibagandiro bondi yaratebye abantu nango kura kuki ndiyo sarigo. Let me tell you why. Today na to kwana iga already abantu ba make the decision bone kero chigo cha ku campaign watema kwani do decision ba bekiri kali ku campaign ko batino okole kwani do decision igona tukwa tebanga asabara ibali baligeti yes abana inchi boni gabayikire ko already ba make the decision nyalebe ntogani nyalebe kuidana nyalebe inka ba make that decision so ayabone gasiya no kwani do the decision yeli ba konfiki ba make it yes tabere igo as we are today yes umushimiwa njia senganeyo twarorira bangi konyoranga ina span toteve nonye wiki yemo kirokurira siasa ebintu binge bigonjore konyoranga barayi bachinjire birengera bwangu abantu bagotanga in politics omuntu nabago change mind anytime inki kiragera omwananchi ta change birengera litote buna bonase abarayi mbale babwate chi project gete chitaraikirana etokenga chekiranire by the time togoika chinga kichobo chori ikiagere mitinye igete galete umwaka oyo mo no monge sana siasa. That's true. Matilda budget you are a very young person, you are a Gen Z in fact. And we say kuligere lisikoga and if you listen to people mbatageti the generation tolebono mbatageti omuntu ogoja the 11th hour okolegasi eba komasikoranga igahaganyete yani gagutwire buna abantu abaliri igahaganyete towards the end igitambukire atambukire that is abantu baguinterpret sikoga unless you have got a very genuine reason why wadiriri gokora and wagokoreke ekioreresa abantu bakoreki ba understand and ba mazinga this is a very genuine reason lakini wocha gotebanga ono iga intakete kore kwere no manyete next year around April like today abana siasa bonse bako bwata chisimi wanga sasa bajabutuko abana siasa bonse pi ebako babaire bachikanisa ino muligina boko monyora matanga yani igale vera available why singinja tete kuyoroki ngakiaro muya ngakiale kurusi nabana inji lakini kurumai ganko muligi kwa ngiteyo toko monyora ona toko monyora and this ebinte bibi kogenda mune generation ego change ebinte bikonda biko change you had just about tebanga they are going to vet na gutangasa ngo bawo support the president as a president they said that now if you meet these people uchaka kuba engage barabumba uchaka myaka 5 they will go back to a life history uchaka kuguli in your life ngi wakolire ngi wakonyire what have you done good serve ko leader baraba ko enda beyond the 5 years a generation nere bone kuliriga ne generation nere yabo gakora bateba egoteba ngo ina kolete no koleto mutinyo ya mukaramo see so this generation is choosing about a different perspective world view about politics unayoko egokorwa lakini ntagetengo tebiga yes as we speak outside here abantu ba make the decision
The only thing we want to get na Atandi, go take a decision you ba make it. The abantu ba make the decision ngakingo korankoreki. Ngonjure decision ba onjure. That's what's remaining. Yes. Yeah. Tukanyete chikura mede chikura chiro chingo ikachira. Yes. Na ande ni very sure nga omugusi unatokunya kumukwanira ne aligani tuna muguchaga bamanyi mugusibu yaligani guchigokora obocholi bwaye gwakira omurwaniriro lyaganiti asekerogo lakini gokoligerelia kwanyoranga andake asukwe haligani bono mugusi abange bakotebanga abantu mbali yaligani mbarabu atachikura mbarakora nini ekatukuretinga ni gamo no bomu mugusi ayibono murayi kono mugusi Msarigo. Yes. Kwe wete chensiende kobolia moralio ndobwe weta sen etesheninga uko kadi wewe oya kama niko kadi mbaya sana oya kama bolia uko kadi namna gani? Yes. Let me tell you. Yes. Abantu bebangire. You see the way the youths are mobilizing themselves to register. It's not politicians who are mobilizing them. Yeah. Mboka bakwe mobilize bagenda bali kichiku because they also want to make a decision as a chikura chire montua. Number 2, abanta babande bale binyoroma na sande. Kuna kucheki bali gose card yabo bali registered. People are ready to koraki or korobo bochori. Yes. We have no doubt about that. But again, tongere na chire kuligerelia usigaiga kere very disturbing. Masaligo ekero kwa iru ekero kolera bakenye gas kolera na bantu bamine gas. Yes. Kero gekyo engeli permanent. Igegocha kegendo monto mungakoleki akeire. Kero kwa nyole this opportunity to excuses. We have seen abantu banyolere very senior positions but the go kwanya abantu whether to what interest in politics in the future but the community eliso ko sokorwa. Yes. Ne kuligerete no monto nyolere opportunity na baro yokubarwanira ekarato kola ninga ata communities chigo tumia wa benefit the expense community yao. We feel bad. Ekarto ujigo chachikura ngoji kobori tora manganaya openly. We will criticize constructively through siabanta magoso unatakire kurusiwa siasa tali injiri siasa nogo kwana mangana unare. Yes. Ekero kwa iru ekerogo you have no option. We kokolegas na we kokonya abantu. You have no option igerekero ngelikiao. Einere trend monere gusigaiga nando abantu baitu gusina ariko batebya bagusiba mendo simwabeta abagusina abantu babwatomokia abagusina abantu bakurigirira ibintu buya nande ba interrogate ibintu buya batema ko direction y'ibintu bigo. However umugusiga ari bwanko kogechiwa ekero kwa momocheire nando utari gukora ibintu bunatagete usebuna batagete okore ebakubeya bwango wasangi bagudisonire gose bakorereki bagutigire. So ego nari gusaba usiba mendo simwabeta mobe patient because yo mwako yomo asijikura einenga kintambe sana turaganya bali bayire birogo bibe no waziri bibe mbirogo kibachorire turabasuguma barakonya tole mincha mapema turachaka mangana turabasuguma kabisa barako to the point bono to wikiranga ya asinyiri. Then from there we will make a decision. Again to kende siasa ya ito ya gusi ntubwate characters abange bagu affect siasa ya ito ya gusi in a very negative way. We have people tokoroka political brokers. Yes. Political brokers bono bachiri into villages. Abantu bakwanda baligani abantu 10 barangelia kamukutano ngaintu fugura fulani go support tuli fulani fugura fulani go support tuli fulani. We don't want to see this nonsense gusiga. Tiga tochi chamo kwanza turaligikiro ikirogo ekero wocha bono nga fugu ngai kwarenga fugu ekurmaga ngai fugu yeno yarenga
abantu buna bagocha ekero bachire binyoroga nandu wasange batekirova bachakire kuburukania abantu nandi chikuru wasange mwachorera barayi ababe gororire yes inchike ntonale kusaba abana ba minto we don't want to fight into tageti kora monde lakini into buno mogusi nande konkuirorera gentongere kwambo liritanganiriria abantu mbole baratalere matyangi baeti tete ngubole kizambeke yes omosike uno moseneto Onyonga Onyonga nero chageto kwa matyangi long time ago yes even when we met when ngatu tete matyangi ali ke president ngabole Onyonga usual ngukwana bolinga kyo kole kwerende Onyonga has been consistent oversight both national government and county government ngwaroche issue ya dani the airport ebinte binge nekerago ikago teba nge candidate yeye oyo kuri kumatyangi na kolegasi I believe him Onyonga always is ahead of time kuligera linga kingo tebya bagusitokoreki togende gochia is always ahead so tigeto tigena ande ko tebanga bono ebatagete gutalira bakoreki ngabaete no onyoro gutalira kugichare tire na twarorira akorira sinkenge tigeto sugume mutu right yes anake umwanchumulirie kerontaira na sumrali Matilda emambia bono na bila nyarekane gayo tutegira tanguliria kwa ganiri gusangana into asembio andake gutukwanira ngajuli tukuruanga kwiguru mushimo James Atande abikira mangana igaji uburai na siasa chito chagusi na buguru watu wa kirisimi tutabinga juli tukurwa chena bachetu 0741583878 0726447367 na buto ikiragaiga ase studio ye mase mandake tukwanirenga ine ayabono siase ye nunyigwete kende kire kuigure omwancho muligereri kanukura bugulibere isatu iga emambia bono twamenga yuli tukurwa emambi ya bono. Good morning. Hello Gatembe. Yes, good morning, karibu sana baba. Good morning. Weke soria sekoria? Yes. Taguzimate kuzinkanyango mora aliba na mano mora ya tandi mbia mono jena to ataba yes na te mama na manager na mbia ya ino na watanga kama tanya ya ndio so lakini wale bara ya serikali na pia sisi serikali ya Ruto so tiga Ruto na kama magandero achangire como ni buka kwa kwa mota kwa tentana kaya ikiwe ndio wala hasta kwa Jabala batakola magandero na wala bara sasa na machanya bali wale bali dikira kwa ngatoa kwa sampai yang itu wakere kura kulingana de gua apalire ne kejo ko otapara na anda watu bara betul de bunge ba ko bara gua tiso bara ko ane jabala de bunge ko ba so disipo itu wakai disipo de bara tu ane la ya tu ko bunge to bara ba wanta kala mbia mono sana sante baraya bake bali watu rakora na bogwa kuna bantu 0741583878 good morning talk to us etwani yagatabalo hello yes yera to zalo kwa ji no mo ngati matandi eko nganga kibora bugaw eko ngabara buwa eko nganga ba kibora buwa biatore yes no nale ko te batandi na kambia makana ina mayambu yale kama ndio wale ndio kyango sange ni aji yes ndio tenga ekero bata bana bao yo ko ba ko kima ko ba kaijari ande ko pio yo te origi ne aroko okay nje me tenga kango bia bia kabisa gabaje ni ndio bia yo bia kuringa ekero bata ni ndio ko te ko ba bana bao ko me bisu ayo no ni murai ke yo mo no ta yo ko ni yo ta ko mo ya ba mo mo ni ta o birenga na bia ba ndo na bia ko ni aji siasa yo ko ramana chi dia na ndo ma yekaba no ndo mo siya abaire ndo ya ko rame ma ba kitana ndo karo che ye ke tara ambaka kuba tuma ja ko rame ma ba sira ko tumera ko ni ya tara ambaka ndo ngora tara ambaka santa yemono eletwani yagatembe bono mambia ibirengeli byago yaketunye kusanga suburai bono mambia omogendera se studio omuske James Atandi ono mubiro kitutu north neru sagana ituga iga mambia bono good morning hello hello Makira radio studio bwa kirebuya ndio atewega yes na bategere sana gutira ingana ndiri kwabo lianga ngaki oyo minto matia nyata ko si chama ya ye chama kirikabe muungano
ari injira rizin kuneto mutu amate kange chame arosu ya gushi ya rekungana na Jubilee banye bune barosi chame yemo babu ne keke babune biyo sibiri abo bako somenya korosi muna bono ya gatandinyo bono babu ne Jubilee yo mugusige sere national yensengima bara bara no sira bamungano tumodo amarwa na hali wabili amarwa abana tengano wabali kolenginga omusike James omushimi wangu kubikaribya kwa kubikaribya ngani bya mona yes yes omayete ya taro mupira all right ukweli ya sana bewe kirabona ya babu murwana muna murna ata ndio yo sei tonje ngoro soko mujinga yo daktari aye magieto ninko igweta ata daktari Minto basi bono akere mwarwanira abuna nimo ko wendo tiri ano amone mo sanyande nyama jonara ko tebira ko kusiti gato ichamo to chiramo naende tumanye maana ya demokrasia yes onye na ata ndio go jango koroga jigakwa na ya gende nyare ba ichu sariga che nyare ba gende demokrasia ne are itoko kanga demokrasia nje ensere uru mna bono isi afrika ma tekanya na are uru yes ya demokrasia tu are ga tu atore demokrasia tero montano sera jai onye ne president ya ro sie matianyi taro sie koge ochi ko baswa mwekura ya mono Dr. James Mugutu ko soko mjinga ya mono sana daktari nando guru wa sebunge yomusiki James Atandi ine kura yage kwana magieto daktari Minton hali ali mbokoro yatambalo yes karibu sana yote mnyamatare onle ngo kwani nabageni mwesi mulega abo ya bageni no mageni yo mulega umushimi wa James Atandi James Atandi mukwana ande wero yamangana munara wote infabiti na montomia kwa yo menya sa chigana kumukonya nkena ale kotewe gaso kwenye mbulyanga abantu mbale nekotewe kananga abayibi kutekwe sematiang lakini tigakiro umuntu akorera koronge egatiayo kenshi komochora nale kobori omurayo yo egarabanya wangu umuntu no tugetoko kolege ndugetras muno kutangaza ngando korande gento njimorole Moseta kiro umuntu akokolege ntuyo kaiga abantu bana batanyare wona korete inkore gina ira ndiye kinage kwane nande ukirore yes bona indege tunare bataba ne kinga eseli onyo nga abantu bandi banguse bana wo yoro kabana kwatenga kutewa kusiku ini akindende morote mnalo kituma para yoro ne bomba imana bate mtakukwere kera tafuta kolera nga majani mito naitaine yes kenaro tena abantu bwate namo na inda barayiba ito bateme gutangaza polisi yo mimbe kurambya mo asante sana tiambo liga angibiri chuko togenda somurai ara rubirengere lina gwara changire mu gushye minto bya muno sana good morning etwan Saligo no mogerio ino te muntu no nkorogo mbiyamore mbiyamore sana lakini nkoroga ruwe taka lenga yai kwa muruzi amogenio nyimbiare mbiyari ide rongo teba iyo yes ne ringe sindu ko nyesa manga agubari ni bunge ya Atandi omonyete onye twatene nira sematiani totene no moyo ya mongo torengo gusobora imbondererie oh yes kanto barigere rikuna twachande kire twabegete kikura batene no moyo ya matiba kwana na no kungainereriga komene kutanga na ire naende ngento kia kabere neke abara imbare togochora amintekera go sabachikura gakorera kwaro na kweli yo gako ngena ngo tiare gotokoni omanya kogenda bwewa tianya na ikiparo kororo tiga igata kobeka na moro mu ono ba takara twa gochori na ya twachira aria rwanerera bagusura rwako tura abantu bese ndi yawo Aminto gati kuna ntuganya isagoto korera ko mabondo go tenya isagoto bwabere go tiko ko mabondo Omo musia twa ete gati okoro ko beto twana kamarano ne kiri
onere sauti sindiko moi wana ko moi kwaye etole no mochumbo koliki kuruse no ga guti atoiraneri to kati ngai bona tiete kati ka to sarerie para no nyene wana monto no ko gonki ga ko mo kibuleki ayo mongina elino gesare mbiye mono sana mono tikango musiko yo kuruse inongo iranirira mangana ayo yakoro nakurugago gata tebingo asogeta tiete ragindali ukwaniro geto oni kiruge kana nakoligi mbiye mono esimye moeli hello yes karibu sana Alice oh bwa kire karibu sana oh yes yangu tuwakironya matiyangi anyanda iwata goro katika Ruto lakini ndasa vilekera liyanda vire tianga matiyangi kanya koyeji lakini wanda waita wamanyangenga kinero wa kai ni tubuga te politika ya kutukirinchira lakini rote biringa tigiyero na bate biringa tukane unomo no geri Vincent ne rote banga nchino onko mwango yose nabakwana right mushimi wa kuigulenga kiri action cy'abantu bale nande lucky enough nk'abantu bakebabu bo bahakire simiga ura bande bakoreranga magendero tayo kikalose biyamano tiandara chakira omongino yokwa no mwalia oromongina uyote oyo mwalia tanga gongwa kamati anyonya geko yero tilda aboro 98% yane support ya igo kone family oisa kogenda saba na inji, that's what they say igongo yaka onyole ko yekoreki yero okwanira mangana maya tiandara kwanegenteke mo naro morali el motegali naro aka oboli gore ye party yes inki kiagerete matiangi tali ye party yo mugusi amana wechiko yebeka amo elinde wachiko make a coalition babunelia there are so many factors ekero mondo koliyo borai goikobo mungaini okole bintu bitacha kogera okwame abantu baje ku blame nga itena kwali ku liborai kon kwa maetenga kwali kulia number 1 ekero siasa bune yere omuntu nabago chagurwe echama nabekogorwa in his wisdom nabantu baigari gereti akaranga 1 nkigo chakere chama eli agusi kogenda ndare koja konyarata to national level ka anje kujebeka tumana nde coalition ngochakera ndare that is why I saw the Jubilee because it's the deputy party leader and I'm sure soon will be the party leader echame ye ekere national bono ege koma mera easy na Mombasa kigara members ba Jubilee mbale Mombasa members ba Jubilee mbale Trans Nzoia Northeastern everywhere going forward ekero chikura chikarange etugo twale coalition this parties which form a coalition yes both UDA ne coalition yabo ene ne coalition yabo chipati chose kuchigota chire ime so whether na lengene party yomugusi ose Jubilee still kuchigosere coalition a coalition but iga one ega tagete to como identify nationally as a national leader there is no worry. I think igenta abantu bobo about this ebo tenga ibarachi baiki na ndiba uri matiangi genteki n'abantu mbaje matiangi ibarachi baiki bamuri, that's the concern yes but they should not worry they should not worry again they are going to pake coalition ya koleki ero si wororo omotegere ondo boliga inki ke kogera abantu abange bakona kukwana ninche mbakorereke egente kinage kwana litangani as a leader gobwene taba na inchi bagotebi gosese bagoisana sabatebenga na akorete gento gete do tiga kuya chinga kichao chinyinge mono kwerese binte binge tikorurwa borori tiga kweresa and that's why one of the reasons na agotebi abantu bange ba support matiangi dana gote na tebenga kana lenge education ngakoraiga kana lenga asegete ngakoraiga sanity eyuru chere education bono higa injire erosiri matiangi oleta the structures from the school bus injira matemu ariko bari list matili tu akaganyiri gose okoro gose nkuru October kwaganya paka January
university intake ikacha koba almost immediately akaleta ebintu ebingi achenje bikorekana. That is why without him talking into tokolire twaranga uyaisa kwa ebintu na bakonyera shebintu na number 1 no muntu le serious ne kera irwe mirimo no muntu le serious ne gasia. So oyo gabo olibuya we have seen abaraya gotene no gulibaga omana koiro almost 1 hour kweresa nkyakwanire paka abantu bagejiwa. You don't need this time kweresa aje kolega zigaba na inchi boka bakwanenga oyo okolire gasi gaiga magi tukurungukuru oyino monto mintari ngukuru na ne kura yane magi tugakwananga democracy gusetiga twara okero muntu akwana manganaye asobosibule na ande tutige kuramana oyiga kwana muno mugaka igakwana muno muntu bwate wisdom. That is why swali kwambo letri tanga ninga amangana yabarai bakoramana ngakia komasi wapia eyire bobe. That's why bagaka muna mageto bago totebinga atandi gogo chagaye kwana yao sabe kura yao koreki nyare bacha kwane ndira gocha akwana koreki again. We are equally telling people because we are competing chikura to compete anyikwana siasa yao ogende lakini yegente ko yacha gukwana mutegerero ndakwana iguru ya abaraya bakwenda bunge ako baswoni wasangino asundu gete chipenji magali. We are saying this because we want essence ya ikirabo noiga usariko. We are talking about communication. We are talking about TikTok. We are talking about IG. We are talking about so many things we can rata gocha. Bwera ni wekerero. Also TikTok kwara youths from your constituency bakwani a lot of things iga. IG the same kogenda. Kwa manya kombi. Osetoyo kombi tamanyeti. Tamanyeti TikTok ningi. Yes. Yeah? Yes. Na yemanya tamanyeti go operate. Tamanyeti ngi akosoma. Bono go to disconnection between you and your electorates and the youths are the majority. Abana bo want the future batake to bategerere oba guidance yobakonye korore. That's why alo tebanga abantu baminto bagusi chora abaraya bake kogenda National Assembly namba 2 mugana ro buli MCA utari kwa magana tinda tikusana magana yo MCA tima challenges yakabwate and tima it why. But I want to go tebya abantu gese revolution yechaka gusiga iga into anako gende ballot to chore umongina unoma MCA revolution yechaka choliro ngo gusi arosa orondo vomachoge ntubwate mheshimiwa Beatrice nabone ntubwate makwai. Thank you very much. Aba machoge mbuya mono nande mba bose abumba nchimbu machoge mbuya mono machoge mbuya mono awonsi mbu machoge oyo mombo machoge chachi no yomo machoge bravo machoge mbuya mono bono muamekira abantu proud. I'm happy. Yes. Aba hangina banda simuabeta ruise kisambo bo machoge umongina muno yorocho kulirerie para ukolire para na kire umongina nataka kwenda sata edo chiko gosino mwana uchiko nyor problem ngere umongina muno yagwekero ubuneki. Don't you think nabwate interest yaba nanja tat nabwate daga kolegas igo abangina tene birogo tiga kuno gukuminga siasa nembe ngujinde koramwa atandi twaramirwe twaramirwe ngotebi abategale twaramirwe ligichikura elinde mochiko konya abantu bintu bunebi because mugo twara 10 years mubwata basacha bokabujigura 20 years you are complaining. Don't complain. Ligichikura ntubwata bangina abayaga iga abande bari tajire abarimu abande bakorera kigasi ntubwata bangina siko bari capable kuluso ibiroge baracha account assembly ga bakorera abante gasi ekina kinaleko batebi iga magana yechi pare yumwa kwana tingogole kwere na political magana ya patisna inkaite ngana kwa ni binte byonse ibabolia. Yes. Nale otebanga tiga turatiga eserikali iratokolera magendero injatandi tingutene na ante benga serikali tekora magendera singe jonde simatia. Yes. Right? Because what we need into the Tichipara, Taketi, Binto, Mario Nyagitari, we want a serikali etokolere
amagende. Even the opposition want development. Even the opposition want development. Again, to targeti ni kintu ikurunga skewed. Okay. Kwarali. Yeah. Development. Ntarachi kokora sama ngana ya babunge. Nkwambo linga mubungo ndo tatina matiangi kuikandeka. Another factor which kubatumaka. On the bwensi wa akretata draconian bill. Financial bill liwa agete yes. Nkagochi. On the bwensi wa agete bill yes. Nkagochi. Chances be mobilized to come back to remind people. Oyonero agete bill liya agereta abana bagaitwa. Ya agereta togaso street togaitwa. Ya agereta togaso street togaumia. Till go home. And let me ask you, Sarigo. Na kiki na kote minga chora baraya bakabako enda bunge. Tenda rako boli. Ekre president ya ebiri ya chete president ya gateba. Ebiri ndakete ningi ya country. Right? Nikakwana. Aba bunge ba lengene president. Eba soete gusiba kachaga kwa ebiri ningi ya tihete. Bakachaga gukora kibarasa. Even after these youths bachakire gukana. Aba bunga bano barengi girando batati ekere president ya consult ya kana ngano ibiri na tebi kunembe na baro bakaira na bakateba ngane pambobu ati bongo bwa bakorengera libuka abunga abu matiri mbabu ati bongo bwabo bakotegera abananchi babachole barengera libuka wika babu ati president yoteba yes yegoteba no wika bagende njiri ndio mono mheshimiwa livori ndi nabo bakoirana liboka banyene na ekigorie kebono tukunyogotera nga Gen Z rio karioka abandi bagotebanga wako kadi abandi bado mbara manyoko bakadi ningi na kibono amangana revolution igatugukanira yeke warie geke nekiraba sekoleta maunchuru ya subrai wa matukali busikira tugukora the Gen Zs, these young people, one n'abantu basomete bali well informed ekero chikocha ninchirili bunga yogo authenticate kuligera lichikura ko baragwa upload forms. These are people are well organized and abantu basomete. Number 2, basically even the way they communicate among themselves toko requirement. But one thing is clear, these young people mbatagete evolution in terms we will change leadership. Eba tebanga not only at the presidential level, even to the ward level. Yes. Batagete. These are the people batagete korabarai bago kolegasi. Let me tell you something. Again, to didn't say it. P. Corruption. Corruption. Again, let me tell you. You know. Ekeroko genda kuchikuligia egetambulisho. Se chief, se sub chief. Kuichuluwe form. Ugo sabenda lunch. For example. Boko nyorobo kong boko gende police station leta maguta. Paraga tiga iga saba na abantu bamatatu bagweta corruption. Yes. Ebi intebi ekerabigo corruption is in this country. Abantu bakwiba bakaganga Ruto bakukwana. They are not talking about Ruto. They are talking about officers. Abo bente kola bandigasi bakwe engage in corruption. The only thing kia feiriri gaiga ne president go stamp authority nga tinta geti korole bintebi bigo korwa via corruption. Abo no EACC go chaime. You seeing? Instead yes isi bakenda kubata askari ba traffic na kubabeka chi camera na kono kubaonchukania tigera na order ni 7 because yakarumo inako yandu sabuchibesa se sabuchief ogende police station nu sabuchibesa gago etaparu sabuchibesa igakorrange serikali ya Ruto nembe na barayi ababalensa ebakurutira Ruto Ruto nero lengera linga na abantu bangangete bako lakini abantu baye nabo barababe bali ground watching yes kwarori ekene bibintu bibante biligiriliwe anta ekene kintu go trigger chance because they are talking about the budget bali ringa chibese ringa chiachite that we are talking about sha chibese go chiusira ya lakini wasanki umuntago tena kabisa ko tebanga abantu baitu akurwa very good statement yani statement yako teno kwane TV engijapi lakini yuna nanya gitali it is opposite bintago kwane TV
chensi yaba ngoleta bali revolution in terms injira to ku approach politics, in terms injira to kolengeli about leadership na abaraibo kenjira to kubachora. Alright, Mheshimiwa Asin Chondo Chicha Kani tujire kachinke igangi ibere iga isatu amangana magia so bwinge katuko koro murubito ni Gatembe andake matile ngana kwa ya nene yavasa na ndonje iraniri. Asante. Andake Mheshimiwa Bono aseke togokolera no murai kwa ligire kerogo na ande bado nunko ligire kerogo abagetutu banoth nigo bagotegerate abange Bono mambia no mugusino kwa Musemiri abango kwa edeke mo kwa nabantu bakitutu north. Tigan kwa nere abantu baitu babagetutu north. Abantu baitu babagetutu north na abategereire. One nabantu banjita magendero. Number 2 n'abantu banjete abarai batabuati yani bale fair injira bakora ibintu byabo batu wanjiriri batabuati wanjiriri bakoire ibintu asamo asande batiga igintu gyuka nariko basaba abantu babagetutu chikura next yangu akatoli chikura ne chikule jegera to waka iko nariko saba number 1 onde bwensi okorwagetutu north especially youths to baisa gutumeka kujikorwania abantu because of politics. Yes. To baisa wakanwa chibese kubugoli emyoro wojikuita abantu bandi witira manyinga y'abantu please. Bese 1000 is not enough kusiri obugima bw'omuntu. Number 2 kamoranje youths abagetutu. Nabali mutara bwatekura watekura that's the only way murachora barai barabaya. Ikinamba ibere namba isatu na inja tandi ego na akira embeo getemba na uja nara kwanira mangana n'abakwanira na inje go nari gusabanga mundigererie 2027 ye muranti nyamaliga. Alright, ngobora yo na ndagamba kwalelire nari kiro kiago kabarago likira yandika shibagutinyi na uboka. Thank you bakolewo bazo mwanchi muri hiringa kiraga uno tukura kolera engambo ya itu ya lero numuroli wetu ni ya Gatembe asubamo ekimakuru mombe yetu alinge batatu nkorogo Matilda na inche tuakolda mangira kiringa ntukura wakira nchi ya mono asingi chunga I watch your kuligilia na gotegerera, and that is why every time I call you strong and courageous viewer and listener asinchuku ila chinga kichunsi kwa tutegera gotuligilia nyasaye aguseseni kigima asinchu wancha gotegerera. Mbiyamona sana na si bali ka ujumbe chabo ase mitandao tutaika gukisoma singincho yeviro. Mbiyamona sana ase okugendera ogusanga 90 korinde ngise ukosogeria babiri batatu nigo irave buya ekiagera kwa bere kokoba na intokoro bwagakite wikira ase bire biga bya Bono mambenekero tutache kosoka ndoche Davis Omokwa engira yelitongo jare doru Modekai Dota na wigo Vinley Moseo Kenya Lina Magoma na Emma Omoyo Moga kama Tembeche Gesora Ben Fred Moga mamake Ruth na wiga kweruka King Dad sana naso imefundi ya Power SL uyendako tabana Yesu asifiwe uyenera kurukunga Omokorera Jonathan na swaime uyendeka watu mheshimiwa Omokorera Jonathan na swaime uyendeka watu mheshimiwa mbya mono sana sama ngana ya Eunice Mtundimu asante sana, thank you bonsi bya baigaba kwanire mheshimiwa nkikili yose kweba ede kema yoka enu usidaika chia kanire bya mono like just a second ina tegerera tamangana ndabara ibande bakwanite including here na yande station kende bagoteba nk'umukutano uri matiyangi akoletega iga nabugoleti abantu kurwa sanda kaleta matiyangi tariko kora biasa lebyo ina ataka correct abantu barwetega nabo bachitega bana bamindekera bagukwana ibinti mbagukwana koko kyonde bakwana bumani. Asante. Okay. Mazuri mwachimuligu ikiragagu shukrani sana kwa kutizama na vile vile kusikiliza etuani chikagi chonsi mbya mono asinchugwa nchireko banaintu emambi ya Bono nchinkuru kwa umwana buliro ba Geoffrey Nsarigo yekusigi matuwa bwatira na ensomeli ya kurunga Elvis yonda kurunga Wilfrey Matundura bonsi abakole miremu ya kwere kingetu ya guchire mbeo na yo mwenyene shukrani sana, bye bye until tomorrow, nyasago sisini. Mbiyamona nchinkuru kwa Matilda Obaigwa tuwaringeno mheshimiwa James Atandi kurwa kitutu cha North County ni ya Kisii. Mbiyamona sana. Mbiyamona sana.